Ndai hkying ten hta gaw, ahkrung nga ai Karai a mungga hpe e, htawn tsun ya na rai nga ai, anhte saya num, Lahtaw Jaw Seng Raw hpe ap ai hku re. Yawng ni a lu ai laban shani rai u ga, grau na, dai ni gaw Chyum laika masat laban mung rai nga ai. Chyum laika masat laban byin wa lam gaw, Facebook ntsa hkan mung yawng mu sana, yawng hti sana re majaw, dai hpe gaw kaga n tsun sai ngaw. Dai ni Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe jawm myit yu na matu lata tawn da ai ga baw gaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga ngu na ga baw jaw da re. Karai Kasang a hkrung ai mungga. Chyum ga langai mi hti mayu ai. Hebre laika daw kaba 4 kaji 12 kaw e. Kaning rai nme law, Karai Kasang a mungga gaw ahkrung nga ai hte alet nga ai rai nna, nshan lahkawng maga dai ai hpa baw ningtawn nhtu hta mung grau dai ai hte, myit masin hte wenyi hpe mung, nra hkri hkraw hte laswi hpe mung, dinghkren ginhka chye nna, kraw lawang na myit mamyit hte maw mamaw ai hku hpe jeyang hparan ya lu ai. Ndai kaw e, anhte Jinghpaw ni na lam kachyi mi tsun dan mayu ai, anhte Jinghpaw ni gaw nhtu hpe grai manu shadan ai, nhtu hpe manu shadan, nhtu tinang a lata kaw du sai nga jang e, shim lung mai nga na hkam sha i, nhtu dai hte e, tinang hkum tinang makawp maga na matu, nhtu hpe e manu shadan chye ga ai. Hkungran poi galaw yang mung, madu jan madu wa na ga shaka la ai shaloi e, madu wa hpe nhtu jaw ai, lachyum gaw ndai nhtu hte anhte hpe, anu wa ni hpe, ngai hpe makawp maga ya rit, ngu ai lachyum hte e na nhtu jaw ai, nga na, lang hkrat wa htung hking nga ai. Ndai gaw anu na lam kachyi mi tsun dan mayu ai, anu hkan nau ni gaw e yu re shaloi gaw, la kasha n lawm ai, num kasha hkrai mali re ai, anu gaw hpungdim re, la kasha langai mi gaw lu ai, tim naw kaji yang n nga mat ai nga. Shaloi gaw num bungli da, la bungli da, anu gaw hkan galaw nang ai, shi asak 6 ning 7 ning re gaw e, shi kawa hte rau, ndai jidwi hte rau, ndai dumsi gap sha sa ai, da, dai gaw e, dumsi ngu gaw lungpu hkan e nga ai, dan yang gaw shi kawa gaw, jidwi gaw, dai lungpu kata de shang na dumsi sa gap na, da, lama tam na, na gaw dumsi kagat pru wa yang, ndai nhtu hte hkap kahtam u yaw, nga na, nhtu jaw na, dai gaw e, sin tawn da hkun ai. Shaloi anu mung nhtu hpe atsawm di hpai na, galoi wa mi gat pru wa dai, gat pru wa dai, dai hte kahtam na sat na, nga na la taw ai. Tsun yu gaw, nhtu nga jang e, ama sha naw re ya, 6 ning 7 ning ngu gaw, hpa n re ma rai nga i, teng teng dumsi hte gat pru wa gaw, shi amun hte kahpret bun na, hpa baw byin na, si na, machyi na n chye i, nhtu nga jang gaw, tinang hkum tinang shim lum ai, ngu hku na, nhtu lang na la taw ai, nga i. Dai shani e, hkan jidwi, jidwi hte, anu hte e na, ndai dumsi sa la ai, masum lu sat wa ai, nga i, dai sha na grai mu ai, da, dai hpe galoi mung dum ai, nga na, anu gaw hkai dan dan re i. Dai shaloi ni myit hta hpa baw hpe dum ai i, nga loi gaw, nhtu ngu ai ndai lang ai shaloi, anhte hkum anhte lu makawp maga ai, ngu ai, makawp maga na matu ndai nhtu gaw ahkyak nga ai, ngu hpe sharin la lu ai i. Dai hta grau na gaw, dai ni anhte mungkan ga e sak hkrung hkawm sa nga ai aten hkying hta e, anhte gasat taw nga ai anhte a hpyen gaw, myi hte mu lu ai hpyen n re ai. Myi hte n mu lu ai asai ashan hte n re ai, anhte hpe lam amyu myu hku na gasat taw nga ai, Satan hte anhte gasat taw nga ai mungkan gaw anhte sak hkrung hkawm sa taw ni rai ga ai. Shaloi gaw anhte hkum anhte makawp maga na gaw, hpa baw nhtu lang ra ta nga loi gaw, Ehpesu laika gaw tsun tawn da ai, ndai wenyi ntawng nhtu ngu ai Chyum laika ndai hte e anhte gaw gasat ra ai nga i. Chyum laika ngu ndai gaw ntawng nhtu shan lahkawng maga dai nga i. Ntawng nhtu nga loi ngai chye na gaw, grai galu grai kaba rai na i, grai hkrak hkra re shagreng ai nhtu ngu shadu ai hku nga. Chyum laika gaw yung gaw sword nga i. Rai yang gaw, ndai sword ngu kaning re wa re kun ngu na sumla kaw bai yu yang, katun sa law re nhki kaji rai taw nga. Dai nhki kaji hpa law re gaw, hpa baw ta nga, lahkawng maga dai i, ya malawng maga anhte shamai galaw sha nhtu ni, anhte lang taw nhtu ni gaw n ga mi hta dai ai i. Arim dai ntawng nhtu ngu ai ndai, sword ngu ai ndai nhtu gaw lahkawng maga dai i, galun yang mung mai ai, gara hku mung mai lang ai, ning re nhtu hpe e, dai ni Karai Kasang a mungga gaw dai ntawng nhtu hte shabung tawn da nga ai i. Ndai ntawng nhtu ngu ai, ndai nhtu gaw ashan lahkawng maga dai na e, ndai nra hkri hkraw du hkra i, myit masin kata hpe du hkra lu, anyaw galun na yawng a de hpe atsai awai lu yu ai, nga na tsun da loi, ndai ntawng nhtu na lam, Karai Kasang a mungga gaw ntawng nhtu re nga hpe lakap na yu mawa re shaloi gaw, ndai ntawng nhtu hte ndai Karai Kasang a chyoi pra ai masha ni hpe sat na matu n rai nga ai. Kadai hpe gasat na matu i ga loi gaw, Satan hpe e gasat na matu re ngu hpe ndai kaw e mu lu ai hku re. Satan hpe gasat na hta sha n-ga da, tinang a na myit masin hpe e dinglik yu na, kalang tinang a myit masin hpe dinglik yu na, tinang a mara hpe mu chye na matu mung, ndai Karai Kasang a mungga gaw akyu rawng nga ai, i, anhte hpe e shadum nga ai. Dai hta e grau nna gaw Karai Kasang a mungga hpe e chye na ai hte hta n re ai da, hti ai, chye na na, kamsham na, machut na dai hpe e hkan nang hkan sa ra ai, ngu lam hpe e ndai kaw mu mada lu hku re. Kalang na anhte gaw Karai Kasang a mungga hpe e hti ai, hti na ngut mat ai i, kata kaw na hpa baw tsun mayu ai, hpa baw lachyum re ngu lachyum mung n madat sai, kam n kam n chye dai, hti tawn da jang rai sai ngu hku na, hti na shangut kau ai, dan re aten mung nga ai, i. Nkau mi gaw hti ai, hti na ndai hpa baw lachyum re ta, ndai hpa baw hpe tsun a ta, ngu ai lachyum hpe e chye mayu na hkaja ai madang kaw du ai, i. Nkau mi gaw kam ai, i, dai hkaja hte a n ngut ai, kam mung kam ra ai da. Kam ai ngu tsun shaloi, tsun yang grai loi ai, atim teng teng kam, kam jang gaw hkan galaw na i, dai kam na matu wa grai yak ai madang status langai kaw nga ai, ngu na, ngai na sak hkrung hkawm sa lam gaw maram yu na, ndai hpe mu lu ai i, kam sai nga jang gaw, hkan nang hkan sa na gaw, shi hte shi rai wa ai i. Ndai kam ai status kaw du na matu gaw n loi nga ai. Satan mung ndai hpe e chye ai majaw i, Karai Kasang a kashu kasha ni Chyum laika hte hti wa na, Karai Kasang hte ni wa na, dai hpe e mai byin ram tsan shagang mayu majaw, ndai mungga hte ha, Karai Kasang hpe kamsham ai ni hpe e bai nhtang gasat taw nga ai i, ning re lam ni law law mu chye lu hku re. Ndai kaw e, Yawshu na lam hpe e kachyi mi tsun dan mayu ai i. Yawshu laika daw kaba 5, kaji 13 kaw na 15 du hkra, ndai lapran kaw rawng ai lam hpe e tsun dan mayu ai. Yawshu laika daw kaba 5, kaji 13 kaw na 15 lapran kaw e, Yawshu gaw da Yerihko mare hpe e sa gasat na matu, gara hku rai nga ai kun ngu na shi, dai Yerihko mare de shang wa na kaw e shi sa chyan yu hkawm ai da. Ning rai na yu hkawm re shaloi e, shi a shawng e sha nhtu shaw na tsap taw nga ai masha langai hpe mu ai da. Dai hpe mu shaloi, Yawshu gaw hkap san ai da, nang gaw da, anhte maga de na re ni da, shing n rai, anhte a hpyen maga de e nang lawm a ni, nga na san ai shaloi e, dai nhtu hpai na tsap taw wa gaw kaning a ta nga loi, ngai gaw da, Karai Kasang shangun dat ai lamu kasa i a, Karai Kasang a ndai hpung hpe e up ai, hpyen laba ni hpe e up ai adu re da, Karai Kasang shangun dat ai majaw du wa ai, nga hte, kalang ta Yawshu, kalang ta gum dagup nna, chye a shawng e dinyawm na, Madu e, tsun rit, ngai hpe hpa baw tsun shangun mayu ai, ngai hpe hpa baw galaw shangun mayu ai, nga i. Kalang ta kam ai majaw shi gaw dingnyawm na, kalang ta hpu di di na dai gaw e, gum dagup mat ai lam hpe mu lu ai. Dai loi, ndai lamu kasa ni hpe e up ai hpyen laba du ngu ai, dai wa gaw hpa baw tsun ta nga loi, nang kabye taw ai ndai lamu ga gaw, chyoi pra ai lamu ga re da, dai majaw nang kabye da ai na bye din, kyep din hpe raw kau u, nga na kyep din raw kau hkun doi, kalang ta Yawshu shi tsun ai hte maren kyep din raw na dai kaw nga ai. Dai loi e, Karai Kasang a lamu kasa wa, Yawshu hpe hpa baw tsun a ta nga shaloi, ya ndai Yerihko mare hpe e da, na a lata e Karai Kasang ap ya na re ai. Nang ndai hpe majan gasat na dang na re ai. Nang ndai hku galaw u, nga na galaw hkun ai, ya. Karai Kasang a sakse sumpu hpe hpai ai, hkinjawng ni hpe tawn da, de a shawng e, ndai hkinjawng maroi sanit, pahtau lang na dai kaw sa na re da. Dai hku rai nna, ndai Yerihko mare hpe e kalang shinggrup u da. Kalang shinggrup ngut jang, ndai tinang nga ai dap kaw bai wa nga u. Hpang jahpawt kalang bai dai kaw shinggrup, 2 ya, 3 ya, 4 ya dai hku na, 6 ya du hkra shinggrup u da. 7 ya ngu na nhtoi hta e gaw da, kalang sha n re, sanit lang dai Yerihko mare hpe shinggrup u da. Shinggrup na sanit lang du sai nga hte e, dai shawng kaw e tsap taw nga ai, pahtau dum na matu hpai na dum taw nga ai hkinjawng ni, pahtau galu hpe dum dat u da. Dai dum dat ai nhtoi e, hkan taw nga ai hpyen ni, ndai, dai mare hpe shinggrup taw nga ni, tinang nga ai shara kaw na nsen kaba hte marawn jahtau na shawng de htim kagat shang u da. Dai shaloi grai ngang hkra shachyaw tawn da ai Yerihko mare bunghku dai run mat na ra ai. Dai gaw nanhte shang na majan wa gasat na nanhte dang na re ai da. Ndai ga hpe e, Karai Kasang a lamu kasa ni hpe up ai hpyen laba du wa gaw Yawshu hpe wa tsun ai, ya. Anhte shinggyim masha hku yu ga yang, dai mare hpe a dinggrup na, gara hku na ndai hpe majan dang na, n mai byin ai, ya. Hpa majaw i nga loi gaw, ndai Yerihko mare bunghku hpe gaw ngang di hkra rai na shachyaw tawn da ai mare bunghku re ai. Dai kaw nga ai mare masha ni mung grai hkrit ai majaw, mare chyinghka pyi n hpaw ai, kata kaw yawng chyip chyip rai na, mare hpe yawng chyip kup rai na nga taw sai, ye. Ndai Yawshu laika daw kaba 5 shawng daw de yu shaloi gaw, Yawshu gaw ndai kyin-yu lahkawng dat ai, ye, kyin-yu lahkawng dat ai shaloi, ndai Yerihko mare na nye ane ahta gara hku re, lamu ga gara hku re, gara kaw gara hku mai gasat ai hku hpe kyin-yu sa yu ai. Dai sa yu hpe mung Yerihko mare na hkawhkam wa gaw chye hku nga ai. Dai chye ai majaw, ndai ni shang sai, dai majaw ndai ni hpe gaw bai u de n htang wa sha, ndai kaw kalang ta sak na shamyit kau ra ai, nga na tam ai shaloi e, ndai u kanu galaw sha ai Rahab wa makoi tawn da ai. Shi a nta n-gaw ntsa kaw na, ndai hpun palawng ni tawn ai hte yawng a de dai kaw makoi tawn da na, dai kaw tawn tawn da ai. Dai loi Yerihko mare na hpyen du ni, dai ni yawng a de sa na, ndai kaw e, na nta kaw e, kyin-yu masha shang sai ngu hpe anhte chye ai dai majaw, dai ni gade kaw re ta, shapraw ya re, gara kaw re ta, nga tsun loi, Rahab gaw tsun ai, re ai da, dai ni masha grai sa ai da, sa timung da, mare chyinghka la ai ten, ye n du she yawng gaw bai wa ma sai da, nanhte lawan gat na hkan shachyut mu, dep na re, nga na, shi kaw shang ai, rai timung, ten bai du hte wa ma wa sai, shachyut mu, nga na shachyut hkun ai, teng teng gaw shi nta ntsa kaw shi makoi da ai, ye. Rai timung, hpa baw tsun a ta, nga loi, Karai Kasang gaw nanhte hte arau nga re hpe chye ai da. Dai majaw ya ndai Yerihko mare hpe wa gasat yang da, ya nang hkawng hpe ngai makoi da na shalawt dat ai, nang hkawng lawt na wa ma wa sai zawn da. Ndai mare hpe wa gasat yang, ngai hte ni a nta masha, ni a kanu kawa makyin jahku, kahpu kanau yawng hkra le hpe e hkum sat ya mi, nga na ga shaka la hkat ai. Dai shaloi dai kyin-yu lahkawng gaw tsun ai, taw, nanhte a kahpu kanau re, kadai re hpe anhte n chye ai da, dai majaw ya ndai makoi da, nta ndai kaw sha, na a jinghku jingyu, kanu kawa kahpu kanau yawng hkra de hpe, dai nta kaw bang da u, dai nta hpe gaw anhte n sat na ga ai, n hkra ya na ga ai. Dai kyin-yu lahkawng hpe e, ndai singri ahkyeng gyit na mare shinggan de shale kau dat ai, dai zawn zawn na nta kaw dai singri ahkyeng gyit noi da u, dai hpe anhte n hkra ya na ga ai, nga, ndai hku na ga shaka la da lam Yawshu hpe wa tsun dan ai. Dai majaw Yawshu gaw ndai kaw e, majan gasat sa wa loi, hpa baw tsun ai ta, nga shaloi gaw, dai ni anhte majan gasat sa sa na re, 7 ya ndai Yerihko mare hpe e shinggrup na re majaw, yawng jin jin galaw manu. Karai Kasang a lamu kasa wa wa tsun dan ai hte maren, Karai Kasang a sakse sumpu hpai da, de a hpang kaw e hpyen ni sumra law, majan gasat na ni yawng dai kaw hkan nang ai. Dai sakse sumpu hpai a shawng e gaw, hkinjawng maroi sanit pahtau dum na sa na re ai. Dai pahtau dum ai maroi sanit a shawng e gaw, ndai laknak lang ai hpyen ni shawng kaw e sa rai na, mare hpe kalang shinggrup ai. Dai shinggrup ai ten hta kadai mung ga hkaw mi mung, nsen mung hkum shapraw, shaga mung hkum shaga, zim rai na mare hpe shinggrup hkun ai. Jahtau mu ngu ai aten n du shi yang, yawng n-gup pik na mare hpe shinggrup hkun ai. 7 ya ngu na nhtoi hta gaw, dai hku hta 7 lang shinggrup na, 7 lang du ai shaloi, nsen kaba shapraw na shang na gasat ai shaloi she, dai nsen shapraw na gaw, dai shaloi he nanhte na nsen hpe shapraw na re ai, yawng zim re na shinggrup hkun ai, galaw shangun ai. Dai gaw e, da, dai mare hpe e, Karai Kasang gaw nanhte lata kaw ap sai re majaw, da, dai kaw e nga arung arai nga manga yawng hpe jahten kau ra ai, nat kau ra ai, kadai hpe mung n mai matsan dum ai, da, rai timung, da, dai kaw e, nye u kanu galaw sha ai Rahkap a nta hpe gaw nanhte hkra lu na n re, da, hpa majaw ring ngang shi gaw anhte a kyin-yu lahkawng hpe e makawp maga ya ai majaw, dai nta hpe gaw tawn da na re ai, da, am ai yawng a hte hpe atsai awai, sat ai hte, nat ai hte, yawng rai na jahten ra ai, da, dai kaw e, da, aja gumhpraw hte ndai ahpri magri ndai hpe gaw Karai Kasang a nta na matu anhte gaw zing da na re, nga majaw, aja gumhpraw nga manga yawng a hte nanhte n la hkrup u ga, hkum sa la i, dai gaw Karai Kasang majai tawn da, Karai Kasang a na arung arai hku na sawn tawn da re majaw, kadai mung hkum la mu. Yawshu htet da gaw dai hku re ai. Dai mungga hte maren Israela ni hpe woi galaw shaloi gaw, Yerihko mare kaba hpe e wa gasat la ai lam hpe atsawm sha rai na, apyaw hte lu gasat la kau na, dai gaw Israela masha ni wa nga na, dai gaw wa lu gasat la kau na, ning re ahkaw ahkang hpe Karai Kasang jaw ai. Tsun yu gaw, Karai Kasang a mungga ngu tsun ai hpe madat yu shaloi, anhte shinggyim masha a machye machyang hte nga jang, n mai byin na zawn re lam ni law law nga ai re. Rai timung, nang dai hpe e kam na, hkan nang hkan sa na, hkan galaw ai rai yang, nang myit ai, mang ai lam ni yawng hkra hte gaw, awng dang ai chyeju ngai kaw lu la ai, ngu lam hpe mu mada lu hku re. Yawshu laika nnan hpang wa ai kaw na nan, ndai lam hpe Karai Kasang gaw Yawshu hpe tsun da sai. Mawshe hte ndai ga shaka la na, Mawshe hte ading tawk tsun tawn da ai ndai ga ni hpe e, Yawshu nang gaw malap kau na matu n mai ai, dum mu, nga i. Ndai chyum ga hpe hti mayu ai. Yawshu laika daw kaba 1, kaji 7 hte 8 hta e. Dai rai nna, nye a shangun kasa Mawshe nang hpe tara hkang da ai hte maren hkan nang lu hkra, n-gun da ting nna, myit nden ja ja shaja u. Nang galaw ai lam magup hta myit ai kaw du hkra, dai tara lam hta hkan nang nga u, hkra de, pai de, hkum yit et. Ndai tara laika hpe na a nten hta na dawm mai na n rai. Dai hta ka da mada mahkra nang hkan nang lu n ga. Dai hpe shani shana hti yaru yu nga u. Dai rai jang, nang maw ai lam byin lu nna, nang myit ai kaw du na ra ai. Ndai gaw Yawshu hpe e Karai Kasang htet da ai ga re ai. Mi gaw Mawshe hte na, Karai Kasang hte na ga shaka la na, Sina bum kaw e ga shaka la da ai, tara ni hpe hkan nang hkan sa na, Israela ni hpe tsun na matu Mawshe hpe matsun tawn da ai. Ndai lam mahkra hte hpe Mawshe gaw azin ayang ka tawn da ngut sai. Dai hpe Israela masha ni hpe e bai jaw ai. Grau na ya tara jahprang laika i, anhte sara bat shagu htawn wa gaw tara jahprang laika gaw du sai. Ndai gaw Israela masha ni hpe mi Sina bum ntsa jaw da ngut sai, pru mawa laika gaw jaw da ngut sai tara ni hpe malap kau na tsang ai majaw, kalang mi bai jahprang ai, kalang mi bai shadum ai, mi nga da ngut chyalu ni yawng a hte hpe kalang bai shadum jahprang na, confirm galaw na bai jaw ai lam ni re ai. Ya ndai lam ni hpe e sha, Yawshu na lakhtak bai du ai shaloi, Karai Kasang gaw Yawshu hpe e myit nden ja ja shaja u. Mawshe hpe tsun tawn da ai ndai tara laika hpe nang malap na matu n mai ai, galoi mung dum na matu, shani shana ndai hpe hti u, aru yu u, hkan nang hkan sa u, pai de hkra de hkum yit. Ndai lam hpe nang dingyang galaw rai yang, nang myit ai lam, nang maw ai lam, yawng hkra hte byin na ra ai, nga i. Kalang shinggyim masha a na maw mawn ai lam hpa myit yang gaw, lepaw tai sau i, kade se tsaw ai he shachyaw na, myit kaw na grai hkrak ai hpa mung mai galaw ai. Atim teng teng tatut nga yang gaw, tatut byin na grai yak ai. Rai tim, dai ni Karai Kasang Yawshu hpe ga shaka jaw da ai. Ndai Karai Kasang a mungga hpe hti u, hti ai pyi naw gaw, kalang hta hti hkun ai le, shani shana ndai hpe aru yu na, hti u, hti ai hte n ngut ai, myit mang na dai hpe hkan nang hkan sa u, hkra de, pai de, lam hkum yit. Ning rai na, hkan nang hkan sa yang, nang myit ai, nang maw mawn ai lam yawng hkra de hpe Karai Kasang gaw shabyin ya na re, ngu ai ga shaka hpe e, Karai Kasang gaw ndai kaw e Yawshu hpe jaw tawn da sai hku re. Dai ni Yawshu hpe Karai Kasang tsun ai zawn, Karai Kasang hpe kamsham nga ai, nang ngai anhte yawng hkra de hpe mung, Karai Kasang gaw ndai Chyum Laika hku na ga shaga nga ai. Nang ngai yawng gaw Karai Kasang a mungga hpe hti saga ai kun? Hpang gara ai myit hte ndai hpe e sha saga ai kun? Shat kan si yang anhte shat grai sha, sha yang he ai tem nga na hkru mat ai. Kalang sha hte hkru sai, ngai gaw n sha ra sai, nga kadai n nga ai. Hpang shani lu jang bai kaw si ai, bai sha ra ai. Dai hte maren sha re ai. Karai Kasang mungga hpe ngai kalang hti ngut sai, oh, ningpawt ninghpang kaw na pru mawa shingran laika yawng, Yawhan a shingran laika hkra kalang hti ngut sai, chye na sai, hkru sai, ram sai, n hti ra sai, n nga ai, ya. Hkru na matu shani shana ndai mungga hpe anhte hti ra nga ga ai. Dai majaw aten jaw na Chyum laika hpe hti yu ga. Hti ai hte sha n ngut ai, chye na hkra mung aru yu ga. Chye na wa ai shaloi ndai hpe e kam ai myit hte hkan nang hkan sa ga. Dai shaloi nang myit ai lam, nang maw mawn ai lam, nang byin mayu ai lam ni yawng rai hpe n myit mada ai Karai Kasang gaw ndai lam ni hpe shabyin ya na ra ai. Anhte galaw ra gaw kam let, hti let, hkan nang hkan sa ra ai ngu ai ndai lam re hpe mu mada lu re. Dai ni, ndai Chyum laika masat laban nhtoi byin wa ai, Chyum laika ngu ai ndai gaw moi prat ai, gara kaw na byin wa a ta ngu tsun ai shaloi, Karai Kasang gaw Mawshe hpe ading tawk ga shaga na, tsun na jaw tawn da ai kaw na, mungga ni hpe e ka hpang wa ai re. Di a shawng e gaw, gara kaw na ndai mungga ni pru wa a ta? Taw ndai tara laika buk manga ngu ai ningpawt ninghpang pru mawa jaw jau bu hkawm tara jahprang ndai hte manga hpe wa Mawshe ka nga jang gaw, lama tam na, Adam hte Ewa na lam hpe Mawshe gaw gara hku na chye na ka da a ta? Noa a sha-u ing ai ten e Mawshe nga sani, gara hku na chye na ka da a ta, nga na ga san san na lam ni mung nga na re, ye. Rai timung, dai ten na Israela masha ni a na laika n nga shi ai ban e hkai hkrat wa gaw, n-gup aga hte na tsun hkai hkrat wa ai lam ni nga ai. Tinang a kashu kasha ni hpe Karai Kasang gaw ning re ga shaka jaw tawn da ai, ning re byin ai ngu ai lam hpe azin ayang hkai hkrat ma wa ai gaw, ban hte ban, ban hte ban e na hkai hkrat ma wa re. Dai majaw Noa ten e Mawshe gaw n nga ai. Rai tim, Noa a sha-u ing ai lam hpe Mawshe chye ai. Hpa majaw ing ai loi gaw, shi kanu kawa ni hkai dan na, tsun dan ma wa lam hpe shi gaw na ai, na let kam ai, kam ai majaw mung, ndai lam ni hpe ka da ai majaw dai ni, Chyum laika ngu ai byin pru wa ai lam ni re ai, ya. Ka da mung, kalang ta laika dai ni na tsun ai na, computer hte laika hte hkrak ai na, mai sau pa hte ai na, nga ai ten n re ai. Shanhpyi kaw e ka yu, shawng nnan gaw ndai aga zawn re hpe hkum pup galaw la na, dai kaw e sumla soi zawn re na ka yu, nanhte ndai kumla mu jang gaw ndai re lu, ndai hpe mu jang gaw ndai tsun dan da ai du mu, nga na shadum ai lam ni law law nga ai, ye. Ga shadawn ndai tara jahprang laika kaw e, daw ba 6 kaw yu shaloi, nanhte Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu hta Karai Kasang re ai da. Dai na Karai Kasang hpe na myit masin, na myit mang, na maw mawn ai n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra u, ndai lam ni hpe na nshu nsha ni hpe sharin ya u, kaleng nga yang, taw nga yang, nta e yup nga yang, lam e pru wa yang, ndai hpe sharin u. Dai hpe dum na matu na lata gaw kumla galaw, shing nang na a myi lahkawng a lapran e kumla galaw, chyinghka kaw e kumla madun u, tsun yu gaw, dai kumla madun na, dai kumla ngu hpe mu dat ai hte, oh, ndai kumla gaw Karai Kasang langai sha nga ngu hpe dum ra, anhte a na Karai Kasang gaw langai sha re, shi chyu sha asak hkrung ai Karai re ngu hpe chye na matu, dum na matu, hkawn hkrang na matu, kumla galaw tawn da ai lam ni re ai, ya. Dai ni dawng hkawn madun dat jang, oh, ndai dawng hkawn gaw gara mungdan a dawng hkawn ngu, dai yu dat ai hte, ndai gaw gara mungdan na hpe e tsun taw nga ai, ngu ai kumla hpe anhte aloi sha chye ai, i e. Nam hkawm hkawm ai ni nga jang, ga shawng namlap katsing dan tawn da na, dai namlap hpe e da di, nda bat di tawn da yang, nam hkawm hkawm ai ni dai lam hku kadai n hkawm sai. Ndai gaw hkum hkawm ngu ai lachyum hku na pat tawn da ai. Hpa majaw, n chye ai na sa maw yang, dai gaw bahkam hkam da gaw nang hkrat na nang katut sha na i e. Lama ma, dan ni baw kumla shanhte lang ma wa ai hku na, sharin achyin ma wa ai lam ni law law nga lai wa ai. Dai hpe dum na hkan nang hkan sa na matu tsun da ai lam ni hpe, Mawshe hku na tsun mawa ai lam ni hpe ya matut nna, ndai ga kaw e kumla madun ai de hta n law sai. Gai, shaloi gaw kachyi mi ngang ai hpa baw nga nga ta? Shan hpyi ngang shaloi gaw, shan sat sha ngut ai ahpyi hpe e, dai kaw e laika hkum hku na ka hpang wa ai. Dai mung na na n hkam ai i, dai shaloi gaw hpang e ndai mai o hpun ni kaw na pru wa i, papyrus ngu ai dai maisau pa zawn zawn e, pa pa re namlap, dan re baw kaw bai ka yang gaw, loi mi na hkam ai shaloi gaw, dan re kaw bai ka bang wa ai i, ka ai mung kalang ka hte ngut mat ai n re ai. Bai hten mat, bai hten mat ai jang, dai n hten na matu laika ka uhpung ni gaw, dai hpe e dingyang rai na, bai ka, bai ka, bai ka rai na, bai htawt ka loi gaw, gara gaw ashawng ahpang re ai laika buk langai hte langai mung n bung ai, ning re lam ni law law, shaning sumra na hkra rai na, ka na mahkawng wa ai lam ni re ai. Dai hpe e dingyang galaw mawa na, laika ngu ai pru wa ai nau n na she ai, i, ndai 1400 jan, 1500 jan, ndai hpang daw de she, laika maisau ni, press ni pru wa ai, i. Dai shaloi e, laika pru wa loi gaw, mi shawng e ka da laika ni gaw, Chyum laika langai hte langai ka da ai, era shada mung n bung hkat ai, dai gaw byin wa lam langai hte langai mung n bung hkat ai lam law law nga ai, i. Rai timung, ning re n bung hkat ai laika ni hpe mahkawng chyu, mahkawng, mahkawng chyu, mahkawng na ka tawn da ai, ga si langai hte, ga hkaw langai hte hta mung n re ai, i. Mungkan e nga ai masha yawng chye hti na matu, ga gale ai, ga gale ai mung, ga amyu myu gale mawa ai, hkying jan ga gale mawa ai. Dai gaw dai ni anhte Jinghpaw amyu sha ni mung, Jinghpaw hku na Chyum laika hpe lu hti wa ai. Jinghpaw laika hte rai na, anhte ga shaga taw hte rai na, raw ai ndai laika ni hpe lu hti wa ai. Anhte kaji kawa ni, Karai Kasang Jinghpaw hku lata la na, lata la na, anhte hpe maw nga na Jinghpaw laika jaw ai, n rai nga ai. Sasana sara ni du wa na, anhte Jinghpaw hku na ga gale ya, Jinghpaw laika galaw ya na, ning rai na Chyum laika lu hti wa ai. Ya anhte lang taw nga ai ndai Chyum laika gaw moi, Karai Kasang Mawshe hpe tsun tawn da ai, n-gup aga hte tsun hkrat wa ai ga si ni hte n shai taw nga ai. Hpa majaw re ta nga loi gaw, Karai Kasang e shung dat ya ai Wenyi a majaw, ndai ka mawa ai ga si ga ngau ni gaw, n shai ai sha rai na, ndai ga gade mi gale yang gale u ga, Myen hku mi ka ka, Hkang hku mi ka ka, Kayin hku mi ka ka, English hku mi ka ka, i, tinang a ga hte ka mawa timung, Karai Kasang jaw mayu ai, tsun mayu ai mungga gaw, hkrung taw nga ai re majaw, n shut n shai rai na, dai ni du hkra, ndai hpe e, masha ni gaw kam let hkan sa taw ai. Chyum laika n nga mat hkra, ban hte ban ndai Chyum laika hpe shamyit na, wan shanat kau na jahten ai uhpung ni mung grai law ai. Gade shamyit ai mi rai rai, dai ni Chyum laika gaw n htum mat ai sha, grau grau na law wa ai. Ndai hpe yu yang, Karai Kasang a mungga gaw asak hkrung ai mungga re ngu hpe mu lu ai hku re. I, ndai 2 Timote laika daw wa 3 kaji 17 hta e, Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shating lu ai hte, dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu, akyu rawng nga ai, ya. 2 Timote daw wa 3 kaji 17 kaw e tsun shadum da nga ai. Ning rai byin wa ai Chyum laika gaw, shi hkre rai na, kang da Karai Kasang hpawk nga na gut ya na byin wa n re ai. Shinggyim masha ni chye na hkawn hkrang na matu, ga gale ai hte, lang hte lang ka hte rai na, grai na hkra ka da rai timung, n hten ai, n mat ai, matut na grin nga ai, ndai lam ni hpe yu shaloi, Karai Kasang shung ya ai, ndai Chyum mungga gaw hkrung nga ai mungga re. Dai hpe anhte hti la ga, chye na hkra galaw ga, kam ai myit hte hkan nang hkan sa ga. Dai shaloi nang myit ai mang maw mawn ai lam ni yawng hkra hte byin wa na re ai. Ngai gaw, kachyi mi sakse hkam mayu i, ngai hpe mungga htawng hkung gaw, ngai na lam kachyi kachyi sakse hkam mayu hku rai nga. Hpa majaw i nga loi gaw, Karai Kasang a mai kaja lam hpe n tsun ai n nga lu ai, ya. Ngai na gaw, Chyum jawng sa lung ai, ya, September shata 2 ya nga jang, lahkawng ning du sa na re ai. Chyum jawng sa lung na, ngu na myit hkyen tawn da ai, grai na sai. Hpa majaw i nga loi gaw, ngai gaw Waimaw Chyum jawng kaw magam gun ai. Ni hkum ngai upgrade hte update n galaw ai, dai Chyum jawng kaw prat tup dai hku sharin sha nga na, n kam ai hku nga, kadai mung nang hpe jawng sa u nga na, shachyut na sa hkun ai kadai n nga ai. Ngai hkre nan sa mayu na, nan jawng sa lung na ngu na sa ai ya. Myen mung kaw lung ngut sai, Asia ngu tsun na, Philippine gaw lung ngu sai, ya gaw Europe de lung na ha ra sai. Hpa majaw nga loi, mungkan shara shagu na sharin ai lam ni hpe chye na, hkawn hkrang na, nye a jawng ma ni hpe bai wa sharin ya mayu ai. I dai majaw, Europe de sa na ngu na hkyen ai loi, Sina mungdan, America de sa na i, Europe de sa na i, dai lata la na sa ra ai. Ning rai sa ai loi gaw, kaga jawng ni gaw, scholarship ni mai apply galaw da, ndai gaw, ndai hku, ndai hku, kai nang sa jang gaw, gade jaw na nga ni nga ai hku nga. Ating Waimaw Chyum Jawng kaw gaw, dai baw hpa n nga i, sa mayu ai, nga jang gaw, tinang hte tinang arang bang la, tam la rai na, shakut na sa ra ai, i. Jawng lung na, ngu na ngai hkyen na sa wa shaloi gaw, makyin jinghku ni karum dat ai. Wora lira ngai mahkawng da ai, yawng a de nbung di jarik ni hpa ni yawng ngut ai hpang e, ni ta gaw dollar 1000 kachyi mi jan hte na jawng sa na matu ngai sa wa ai, i. Dai gaw e, ndai immigration kaw du re loi ngai hpe jep ai shaloi, hka ya nang gaw Myen mung kaw na jawng sa lung na, nang hpe scholarship jaw na, ngu na htaw hkan tawn da mung, Myen mung kaw na re nga, ya nang dollar gade lawm sa ta i, 10,000 dollar lawm ai i, nga na tsun ai. Ngai na na hta na dai gaw, thousand nga na dai dai majaw, lawm ai ngu tsun kau hku nga i, lawm ai ngu tsun shaloi gaw, ka, daram ting law lawm ai i nga san sai gaw, gade lawm a ni nga, kachyi mi sha jan ai law ngu i, kachyi mi sha jan ai, gade ram jan a ni nga, kachyi sha jan ai law, just a little bit ngu i, n kam na dai gaw ngai hpe jep sai, hpa majaw nga jawng sa lung gumhpraw daram law n mai hpai sa hku nga, shi san gaw 10,000. Ngai bai na gaw 1,000 na na, 1000 chyi mi jan ai ngu hku na ngai gaw, hkati ti na kachyi sha jan ai law ngu tsun i. Dai kaw na counselor wa mung ngai hpe yit sai. Ai, nang n kam yang ngai hti dan ra na i pyi ngu hkra law, dan jang gaw, n hti dan ra, n hti dan ra, ma nga he hti dan yang gaw, 1000 chyi mi jan na hpai sa, shi san ai gaw mun jan lawm ai i nga san ai rai nga i. Ai timung, kachyi mi sha jan ai law ngu hkra na, hkati ti confident a pyi hte na nga taw. Dai gaw ngai hpe gawk langai de shang na, dai gaw yit ai i, san ai nang hkai sun ni hpan ni lawm ai i nga sa, n lawm ai, sha baw ha lawm ai ngu, gumhpraw gade lawm sa ai nga, dai gumhpraw lawm ai amount ati ja kau da, ngai tsun ngai ati ja ngai n dum ai ngu, ngai n chye ngu, hti dan ra na i nga jang gaw, hkum hti nga jang gaw, n hti ai ha, pass pyi ma dai i. Dai hpang she ngai hpe maram yu na, hpa majaw ngai hpe dai hku san shakin ai i ngu, hpa ngai he bai hkawn hkrang ai ngai hpe 10,000 nga san ai, ngai na gaw 1,000 nga na i, na shut ma dai, lam na hti u she ngang gaw kaya hkrum sa na i, ating Karai Kasang gaw ngai hpe dai kaya hkrum ai kaw na shadawt la ai i. Tsun yu gaw gumhpraw dai hte n lawm sa, hkati ti jawng sa lung ai. Ya ngai bai sa lung ai jawng kaw gaw, semester langai mi kaw e, nlaw htung 8000 kachyi mi jan jan, semester shagu bang ra hku nga ai. Anhte gaw laning mi gaw semester mali nga ai. Dai mali hte kang na bang jang ngai laning mi hte mai ngut ai, i. Ating ngai gaw gumhpraw n nga re hpe ni hkum ngai chye ai majaw, lahkawng ning lung na, ngu na lahkawng ning plan galaw ai. Laning mi gaw semester lahkawng sha la ai. Dai lahkawng sha la pyi naw gaw semester langai mi gaw e 8000 jan tam bang na matu, ngai na matu n loi dik ai bungli re ai, i. Myen mung kaw e, ngai na shata kumhpa na ngai hpe shata shagu jaw taw nga ai jawng kaw na ni, dai jaw ai gumhpraw gaw, dollar hku bai galai dat yang, mi gaw dollar 100 kanoi du n du re kaw na, ya hpang ai gaw dollar 50 du n du karum ai hku nga, tsun mayu gaw daram shai mat ai hte, ngai hpe kadai karum na, gara kaw na dai ram gumhpraw hte ngai jawng sa lu lung na, myit ga nga jang e, gara hku mung myit hkawn na lam n nga, jawng gaw n lung yang lung, ning re stress gaw n la sai, ngu na kabai na tawn kaw na lung shang na lam n nga ai, i. Rai timung, ni myit hta langai nga gaw, Karai Kasang gaw dang di du ai Karai re, shi lit la na re, shi hpe kam ai hte ngai gaw hkan nang hkan sa na sa wa ai, i. Dai majaw, shaloi gaw Chyum laika laning mi hta kalang gaw ngut hkra gaw hti shakut ai hku nga, dai kaw na myit n dik ai, i. Lani mi daw kaba mali mali hti yang, laning mi rang palang ngut ai. Dai hpe e, ya America du ai, September 2 ya ngu ai, America du ai shani kaw na, daw kaba 10 10 hti na, ngu na, ni hkum ngai, Karai Kasang hte ga shaka la na ngai hti hpang ai. Kadai mung nang hpe, Chyum laika daw kaba 10 ngut yang hkum yup lu yaw nga na, kayat ai lam n nga, tsun ai lam n nga, shadut ai lam n nga. Ni hte ngai nan katu na nan galaw mayu ai majaw, ngai galaw ai. Shaloi gaw masha langai a aten hpe yu ga, lani mi hta nayi 24 sha lu wa, gara ten e daw kaba 10 ting e hti ai. Kalang lang nayi 6 mi chyen hkum hkawng ram na ai. Ndai Chyum laika daw kaba 10 hti ngut na matu, hti na chye na hkra hti na matu aten jaw ra lam n loi ai. Dai shadawn ngai gaw grai yup ja ai wa re. Night owl nga i ai, nya zi koi hkying 2 hkying 3 du timung myi gaw zeng n yup ai lu nga ai. Atim jahpawt hkying 5 hkying 6 raw du nga yang, grai pawt mayu, grai yup pyaw taw hkum sa jasu law nga tsun na zawn zawn nga ai. Ngai grai yup mayu ai ni a aten hpe Karai Kasang hpe jaw kau ai. Ngai hkying 5 kaw yup rawt na, hkying 5 kaw rawt na Chyum laika hti na, hkying 6 nga jang, nai hkum mi n law htum gaw Chyum laika hti ai aten la na, ngu na ngai hti hpang mawa ai. Dai ni, ya September du jang gaw lahkawng ning hpring sa na, Chyum laika ndai hpe azin ayang ningpawt ninghpang kaw na Yawhan a shingran laika du hkra hti mawa ai, manga lang hti ngut sai. Ya kru lang ngu ai hti taw gaw Hebre laika kaw du sai. Hebre ngut jang gade na yang ngut sa na, kru lang lahkawng ning laman e daram lu hti na ngu ni prat hta kalang ma myit yu ga ai. Rai timung, myit mada langai gaw ngai kam ai, ngai kam ai Karai Kasang gaw dang di lu ai wa re. Ndai mungga hpe ngai hti yang, ngai gaw ra nga lam, ngai byin mayu lam, Karai Kasang shabyin ya na re, ngu ai makam langai hte ngai Chyum laika hti ai. Ni aten hpe Karai Kasang hpe jaw ai. Dai shaloi ndai ni a na lahkawng ning lapran e hkrum katup wa, mahkrum katup hpe tsun dan mayu ai. Jawng kaw bang ra ai, 8000 jan, semester langai gaw 8000 jan, 8000 jan ngu gaw, bungli mung galaw ai, jawng mung lung ai. Bat mi gaw 4 ya bungli galaw ai. Lahkawng ya gaw jawng laika hti na, library shang na, dai ten sha laika hpe concentrate lu galaw ai. Laban shani gaw nawku kaw, ne kaw na aten na ngut mat ai. Ngai na ru teng gaw dai hku kayin taw hku rai nga. Dai shaloi jawng nnan sa lung loi Korea na ngai na manang gaw mau ai, ngai hpe, "Ga, jaw, nang gara hku laika hti a ta?" da. Ngai gaw da, bat mi gaw 5 ya library rawng na galaw timung, laika ndai ni ngut na matu grai yak ai, nga i. Ngai hte arau lung ai manang re. Semester langai naw ra shi, n ngut shi ai, langai mi naw ra ya, writing kaw du taw sai. Rai timung ngai gaw shawng ngut mat ai. "Nang gara hku na ndai hpe lai di ta?" da, "Ngai mung n chye ai," ngu Karai Kasang ngai hpe atsam jaw ai. Lu galaw na re ngu na ngai galaw mi, di chyip galaw ra hpe galaw mawa, galaw mawa, stress gaw gade law n law ngu gaw, myi na ten pyi nga zawn nga lai mawa aten ni, bai maram yu ga a yang, Karai Kasang ngai hpe n-gun atsam jaw ai. Jawng ma langai mi tye wun jawng mai, bungli sa mai galaw gaw, nai hkying hkum 20 hta n jan ai. Mawng-hkaw hku mi rai, illegal hku mi rai, legal hku mi rai, bungli masum mali galaw ai. Jawng kaw galaw ai, nai hkum mi nai galaw yang, dollar 10 chyen lu ai. Dai mung n madat ai, dai mung bungli galaw ai. Shinggan kaw mung galaw ai, gara kaw mung bungli nga nga jang galaw ai. Laika mung n ngut yang, n mai dai ten, dai ten yawng ngut ra nga, aten dep, aten dep rai na Karai Kasang gaw shangut ya ai. Ning re lam hpe maram yu ai shaloi, dai ni asak hkrung ai Karai Kasang a mungga gaw ngai hpe e shadut ya ai. Kam let hkan nang hkan sa mawa shaloi, Karai Kasang gaw lam magup sumhpa hpe shabyin ya ai, ngu lam hpe sakse hkam dan mayu ai. Shani shana ni rai bungli galaw taw masha gaw, machyi na i, se yup pyi n rai yang me i, se yup pyi naw gaw, jak naw jahkring ya ra, kahtet jang naw jahkring ra ai. Ni hkumhkrang ndai mung machyi ai. Hkala lang machyi yang, ngai hpe me kau sa hkut ya rit ngu tsun na mung, ana i, kadai mung, bungli hte, ma hte, nta hte, nrau ni hkre re majaw, ngai hkre sha pat kaw yu na dep ai hku hkut la, hkut la, ndai daw ngai dep ai yawng hkut ngut jang gaw, paracetamol langai dang sha kau, zeng, rai sai, yup, hpang shawt nga jang, ai, machyi e, nga nang kanyung taw na ten, nga ten du jang, bungli bai galaw na, dai hku na lu sa mawa ai. Lai wa sai ten na ni sak hkrung hkawm sa lam hpe shingdaw yu yang, ngai gaw hyperthyroidism lu ai. Kanoi 4 ning ram lani mi mung n hkring ai. Shani shagu ngu na ndai ga zaw hpe e sha lai wa ai. Dai majaw, kara ma grai raw n di gang dat ai hte, kara ahpat lai, ahpat lai raw ai, tsi grai lu da majaw, ning re masha wa ngai dang hkam na i? Myit ga nga yang, amyu myu mai myit ai. Rai timung, ndai lahkawng ning laman e, covid kalang byin ai. Machyi ai, nga na nawku jawng n lu sa ai, kalang sha re ai. Tsun mayu gaw, laja lana rai na, machyi hkra Karai Kasang ngai hpe n jahkrum ai. Hkam jan lu na n-gun atsam marai, Karai Kasang jaw tawn da ai. Kam let hkan nang hkan sa ni a na sak hkrung hkawm sa lam gaw, nang myit ai lam, nang maw mawn ai lam, teng sha Karai Kasang gaw shabyin ya lu ai. Dai byin na matu gaw, Karai Kasang a mungga hpe shani shana aru yu na, hti u, hkan nang u, hkra de pai de hkum yit u. Ndai lam ni hpe nang hkan galaw rai yang, nang myit ai mang ai lam yawng ga de hpe Karai Kasang gaw shabyin ya ai, ning re laknak lu tawn da ai, anhte Hkristan ni rai ga ai. Ndai hpe kam ai myit hte, anhte hkan nang hkan sa na, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe nang hpa baw byin mayu ai, nang byin mayu ai lam hpe Karai Kasang hpe tsun dan u, Karai Kasang teng hka shabyin ya na re ai. Dai ni ngai gaw ngai byin mayu ai, jawng ngut mayu ai, dai ni Karai Kasang ngai hpe jawng shangut ya sai. Jawng kaw bang ra hka sep kawp n nga masai, ya, hpa mung n jaw ra i, zeng ngai nga taw nga apartment shagu, shata shagu dai hta lai na, ngai kaw hka kap ai lam n nga ai, i. Tsun mayu gaw, ngai hpe laksan wa mi ting, maw, Jaw Seng Raw na a matu ngai sponsor dai hte, dai hte nga na, kadai mung n nga i. Bungli galaw na lung ai rai timung, ngai byin mayu ai lam, Karai Kasang hpe tsun dan ai shaloi, ndai lam ni hpe Karai Kasang gaw shabyin ya nga ai. Dai majaw dai ni, ndai kaw dung nga ai nu wa hpunau ni, nanhte mung hpa baw byin mayu ai, nanhte a asak hkrung hkawm sa lam hta byin mayu ai, katu ai, byin shangun mayu lam ni nga na re ai. Ndai lam ni byin wa na matu gaw, Karai Kasang a mungga hpe kam ai hte, hti ai hte, hkan nang hkan sa ga, dai shaloi nang byin mayu lam ni hpe Karai Kasang shabyin ya na re. Dai ni na mungkan ning na i, Chyum laika masat laban nhtoi hta e, Karai Kasang a mungga gaw hkrung nga ai mungga re. Dai hpe kam let hkan nang hkan sa ga, ngu na ndaram mi hte n-gun jaw mayu hku re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.